السلام الخوت سافا ترانكيل دونك نكملو دونك tutoriel ولا les épisodes ديال tutoriel ديال جافا 8. اليوم بغيت نهضر لكم على واحد functional interface, donc une interface fonctionnelle, functional interface tout simplement in English, اللي سميتها predicate. D'accord. Donc شفنا جافا 8 جات مع les lambda stream, pardon, lambda expressions, et donc les lambda expressions تنستعملوهم bien entendu منين تيكونوا عندنا donc grâce à des functional interfaces. Donc là vous allez regarder, donc on a vu ça la dernière, donc une dernière vidéo, et là اليوم غنهضروا على donc functional interface predicate, وغادي نديروا واحد l'exemple ديال l'utilisation ديالها. Donc par exemple غيكون نديروا donc نديروا un exemple ici. Par exemple عندنا une liste de string اللي سميتها on va appeler, je sais pas, on va appeler liste, d'accord, et on va d'abord on va importer liste, ok, et on va l'initialiser avec arrays. On va utiliser la méthode de classe, et du coup par exemple on dit lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi et dimanche. Ok, cool. Donc par exemple عندنا هاد لا ليست اللي فيها 7 تاع لي string, d'accord, 7 تاع لي شين كاركتير، وبغينا نفلتريوها. par exemple نجيبو غير les chaînes caractères اللي فيهم plus que 5 caractères. donc في جافا اللي قبل جافا 8 شنو كنا خصنا نديرو؟ كنا غنديرو غنكريو comment dire, on va déclarer une nouvelle donc liste, et après on va faire une boucle for, donc on va faire une boucle, après on va faire la bon je vais essayer de le faire directement. donc avant كنا نديرو بحال هكا for, وغنديرو string s, et غنديرو list, et après غادي نتيستيو if s.length plus grand que 5. غادي d'abord نعاودو نسميوها liste filtrée, d'accord, et هنا liste filtrée point add s. ok, je pense que je devais la réinitialiser. Ouais, bon, initialize variable, ok, c'est bon. Et après on dit aussi out liste filtrée, ok, faire un run as new pointer exception, new
Ok, donc vous voyez, donc on a mercredi, vendredi, samedi, dimanche, les كبار من خمسة. دونك هادشي هاد traitement اللي درنا هنا سي avant Java 8 Java 8 من بعد Java 8 شو ولا عندنا traitement ولينا كنستعملو les lambda stream putain pardon دريت نقول lambda stream lambda expressions كنستعملو les streams كنستعملو les functional interface. So دونك هنا في جافا 8 اش غنديرو غنشدو ليست فيلتري داكور غتساوي ليست اللي غادي نردوها عبارة عن ستريم. دونك même par les streams on peut faire ça. Par les streams هو غادي يدير comment dire يدير traitement d'une manière parallèle, donc c'est plus rapide pour comment dire au niveau exécution. Par exemple, je sais pas je trouve parallélisme ou non, mais par exemple si on utilise donc du parallélisme, donc on va utiliser plusieurs processeurs donc en même temps. Donc on ne va pas utiliser qu'un seul process. Donc on a stream. Et yes list.stream et من بعد غنديرو filter. دونك هاد list.stream هي اللي غترد لنا بحال نقولوا غتردها لينا مجموعه بحال غتردها لنا اون بيل ولا مجموعه ديال لي زيليمون. بحال نقولوا هاد فور اللي عندنا هنا فور اللي عندنا هنا هي باغ اكزومبل هاد ستريم. دونك الا بغينا نفكروا فيها بنفس لا لوجيك. وهنا هاد فلتر اللي حتى هي جابتها comment dire جابتها جافا 8. Donc c'est des fonctions qui sont prédéfinies. Donc هي اللي غتقوم لنا بهاد الفلتراج باغ اكزومبل. داكور هاد لا بارتي كامله غنديروها في فلتر. وهنا غتجي predicate اللي كنهضروا عليها. predicate هي الانترفاس الفانكشنال انترفاس اللي كنهضروا عليها بغينا اكسيديو ليها. دونك باغ اكزومبل غتمشيو فيلتر وغتكليكيو سور F3 غتعطينا نيشان فيلتر. et là كنشوفو فيلتر. donc c'est une méthode abstraite ديال l'interface stream. ouais, et كتاخد comme argument donc une interface comment dire une interface fonctionnelle c'est-à-dire predicate. غنكليكيو على F3 aussi باش نمشيو ليها. هنا هي هذه functional interface predicate. دونك كما قلت لكم المره الاخرى functional interface كتميز بانها عندها une seule méthode abstraite. une seule. ما يمكنش تكون عندها 2 ولا 3 méthodes abstraites. كاينه une seule sinon كتسماش functional interface. d'accord. et donc هاد la méthode هي اللي غتخلينا نستعملو les expressions lambda. mais par exemple là عندنا هاد predicate functional interface mais كاين d'autres méthodes mais qui sont des default méthodes. les default méthodes جات aussi مع Java 8 غنهضروا عليهم ولكن ne sont pas des méthodes abstraites. donc c'est des méthodes qui sont donc default mais qui sont définies. d'accord. donc عندنا la définition ديالهم عندهم le body. d'accord. كاين le corps ديالهم. donc إلا بغينا نستعملو functional interface predicate غنستعملو une comment dire lambda expression اللي غتimplémenter هاد la méthode test. la méthode test تاخد comment dire كتاخد un objet générique T
وكترد لينا ان بوليان داكوغ. اي دونك هنا فيلتر كتاخد ان بريديكيت اي لا خصنا امبليمونطيو دونك الانترفاس بريديكيت. دونك خصنا نديرو x plus grande que 5. D'accord. شنو هو هادشي؟ donc plutôt x.length. non x.length. donc شنو هو هادشي x؟ شنو هو x هو l'élément ديال stream. donc pas x غيكون soit lundi soit mardi soit mercredi. donc هو un élément ديال stream. d'accord. et هادشي اش كي يمثل لينا. دونك غنمشيو للتيست. نمشيو باغ اكزومبل هاد بوليان تيست نديرها كوبيي باغ اكزومبل ندير كوبيي كولي باش تفهموا القضيه. هنا اش قلنا بغينا امبليمونطيو الانترفاس predicate en utilisant des lambda expression. دونك هاد بوليان تيست اش كتاخد comme paramètre un objet. donc واحد un objet générique اللي غيكون هو x اللي هو string. d'accord. و ريتور لينا ان بوليان. دونك هنا عندنا البارامتر x اللي تيمثل لنا هاد البارامتر، وهاد لا بارتي هادي هي اللي كتمثل لينا لو كور ديال هاد لا ميثود تيست. داكوغ. دونك هو هاد لو كور غادي يريتور لينا ان بوليان. الا كانت لاشين كبر من 5 غيرد لينا ترو، الا كانت لاشين صغر من 5 غيرد لينا فولس. داكوغ. غنوريكم ونكملو. اي ابخي دونك هنا درنا هاد لو تيست، درنا هاد لا بارتي if دونك لا تاي لي بلو غروند كو 5 غادي يفلتري لينا في هاد لا نوفيل شين، لا نوفيل ليست، سينو دونك غادي يخليه. اي ابخي دونك هنا عندنا هاد الساعه راه عندنا هادشي، عندنا سيت ستريم. دونك هاد ستريم خصنا نردوه اون ليست. دونك غنديرو بوان collectors to list. دونك هنا ردينا stream list. d'accord. et c'est bon. دونك هادو تريتمون غيولي بهاد الطريقه مع جافا 8. d'accord. et دونك كيما قلت لكم قبيله هاد لوندا اكسبريشن خصها تكون مطابقه زعما الديسكريبسيون ديال هاد لا ميثود. دونك قلنا غادي ترجع هاد كومون دير لو كور ديال لا ميثود خص يرد لينا ان بوليان. باغ اكزومبل الا درنا x plus x comment dire x là comment dire x.length plus 5 غادي يرد لينا، عطانا ايرور. علاش؟ حيت x.length باغ اكزومبل بروميير اليمون x.length شنو هو 1 2 3 bon 1 2 3 4 5. donc 5 plus 5 est égal à 10. mais bon 10 c'est quoi? donc هاد le corps ديال la méthode غيرد لينا void، غادي يرد لينا والو. il va rien nous retourner. donc c'est pas donc équivalent مع هاد la description ديال la méthode اللي خص ترد لينا بوليان، خص ترد لينا ضروري بوليان. داكور. باغ اكزومبل درنا شي با درنا نقدروا نديرو بحال هكا، ونديرو return je sais pas return return rien.
d'accord. Donc là باقي عندنا l'erreur علاش حيت هاد لو كور كيرد لينا une chaîne de caractères donc خاص يردينا بوليان d'accord. par exemple on dirait return false. Ouais, je devais le faire comme ça. Return false, c'est bon. Donc on n'a pas une erreur parce que donc حنا مطابقين donc هذا الشيء اللي بغا لي comment dire المهم هاد لابارتي تنسموها descriptor ديال الفانكشن داكور. خاصنا السيناتور ديال الفانكشن خاصها تكون بحالها خاصها ترد لينا خاص يكون ان سول بارامتر اللي هو هذا اكس داكور و خاصها ترد لينا في البادي تاعها في لو كور ديالها خاصها ترد لينا بوليان. دونك غادي نرجعو ب داكور دونك اوكي دونك هاد لا بارتي راه كترد لينا بوليان سي ان تيست تنتيستيو واش لا تاي ديال لا شين كاركتير elle est plus grande que 5. نقدروا كاع نديروا لها نقدروا نكتبوها بحال هكا entre deux accolades نقدروا نديروا return d'accord. mais هذه il est plus comment dire ما كاينش بزاف il y a moins de caractères donc c'est bien. et donc après نديروا واحد 6 out باش نتاكدوا من résultat. yes ok donc résultat صحيحة مبروك علينا. bon donc داير اليوم شفنا predicate شفنا الفونكسيون comment dire le functional interface predicate d'accord. et كيفاش كنقدروا نستعملوها في des traitements comme ça donc un use case traitement normal par exemple ديال une boucle d'accord. donc في les vidéos الجايين غنشوفوا aussi d'autres functional interface ومع الوقت المهم après نقدروا نديروا un projet كامل ولا نديروا comment dire un grand exemple donc un projet اللي غنخدموا فيه بجافا 8 من comment dire من A à Z غيكونوا فيه plusieurs exemples. ok so الدراري عندكم des questions عطاهم ليا et je compte sur vous sur les aimes ديالكم et abonnez-vous الدراري. يلا peace.